아니 하이 사rik jora jotono hambai tei hai kaba khulumbo jotono nang ini YouTube nugui ang kaisa kok sayahmani sanai ma phakya o je election o tui nai je candidate maya ni khak koinai rong no ang bugya kono mai ang khulumjao kisa khalokdi bobo gora je hamjagui sungno kwbagui tongo kaisa meeting phaiga sungno phaiboro bo kwbago tei thangborbo sungno thaiya ja kwbagui klango bobo gora bwswkhe hamjagui tongo abo sung mawan sungnai tai bo hamjagui yaphamani borokno sungbo hamjagui no maya chaknai ang bagui norok kisa je khak koi norok takoi jodi o rangchakni tipra sarok norok chai tongkha nakardi norok kisa khak kolokhe wangsugui bobo gora hamjakmano sung maya chaknai tei sung bwswk laiboma tamkhe phaikha bwswk kosto khe phaikha jasting maya sin boba ko sin tipra sarok bwswk suchong khaijagui tongkha buibai bwswk satojagui tongkha agio jotono kosto to bang sasini jangmani ang wngkha bol phalui wa phalui pusijaknai borok son rok phalui amasung mairok paisari samukhe ano tori hake uku sung ang wngkha kunu kaisa sukjaya ang boba gorani supporter ang bagui jotono puito kwrak wngdi boba gorani thani thikhe thui thangkha thang sung koboma haino sino jaga hingke chaka phana rabui redi to bo paswngnai boba gorani thani ang bagui sungkhe ekdom confidence sung kunomo wana yata sinoro hingke ang bagui ni je oini jagani khak koina rok amono nor nang yakung khulumjao kuno khata kojedi bobo gorani one last fight manamo sung kisa nasinglaiui jora kri ko khanasoi tongsi mahai abono sung bobo gorani one last fight no sung bwsang ri khawai sung ready no amano jotono ready di bobo gorani persar chakhadi bobo gorani kha sungno naikolnai sungno hamjaknai bini khairokma bai sungno tui dulnai bobo gorani kha bobo gorani sung kebo persar ta khajiri je candidate maya nairang koijao sar songno haikaba ata songno dara songno norok kisa kha amo candidate maya phano khata koijari sin tebra sa hamkarai amo sung manane amo sungno ang koyo ani amo kokbo rwngjaya samani jaya tongkhaba nakarjari sama tongkhaba ani kokno khanajak saধারণত borok samani no kisa najai hinui nongthani aswng koijao hambai।